Saya, mahulog ka, Saya. Saya, mahulog ka. No, Saya. Marunong ka, ah. Marunong ka, bibi. Uy, marunong ang Saya. Di nakakumpiyansa ang Saya. Hala, oh. Hala. Saya. Mahulog ka. Ay, Jet. Si Jet man di ay. Uy, natug man di si Saya. Saya. Mahulog ka, Saya. Saya, mahulog ka. Hala, marunong na ikaw. Hala. Jet. Jet, marunong ka na magtabok-tabok, Jet. My God, Jet. Jetro. Jet. Jet. Jetro. Hello, Jet. Ganyan ka, Jet. Hello, Jet. Mahulog ka, Jet. Ay, giro ko, Jetro. Wala ka. Ara, day ka, Jet. Wala ka, Jet. Dako na, Jet ka, Jet. Jet. Big boy na mong Jetro. Big boy na si Jet. Watermelon. That's bad watermelon. Ha? No, eat a lot of watermelon, the baby. Why? Because it is stomach hurts. Stomach hurt? She ate watermelon? No, si Jet lang. Marunong na siya lang. Magtabok-tabok lang. Tingnan mo si Jet lang. Marunong na siya lang. Tingnan mo ha. Ganyan siya lang. Bye-bye na.